Selamat sore Mas Bro, selamat datang di channel saya. Ini vlog pertama kali saya ya, jadi motovlogger ya. Saya mau review dan test ride. Nah, ini dia knalpot Proliner yang ini ya, yang pendek. Mau test ride ini nggak pakai DB killernya. Oke, ini masih standar ya bro, cuman ganti coil racing sama busi iridium, semuanya masih standar ya, ban standar ya. Oke lah, langsung saja. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung coba ya Mas Bro. Bismillah. Lah. Nah, ini gara-gara ini. Nah, oke. Yang saya suka dari Satria injeksi ini, dia tinggal ini aja. AC starternya tinggal sekali tekan udah nyala. Nah, inilah Mas Bro suara knalpotnya. Oke, kali ini saya mau ini ya, mau test ride knalpotnya di jalan raya. Itu kayak gimana sih suaranya kan. Mantap jiwa. Oke, langsung saja. Aduh, jalannya rusak. Oke. Anjir ya, kalau buat gas RPM 3000 ke bawah ini aduh gampang mati. Ya, jadi seperti itulah suaranya Mas Bro kalau digeber kan. Kalau pengen suaranya kalem ya, ini main di RPM bawah 4000 gitu kan, 4000 5000. Ya suaranya kalem bro, nggak arogan. Tapi kalau udah masuk 6000 7000 udah masuk 6000 7000 ke atas sampai ini 13.000, wah gila suaranya itu, bikin jebol telinga Mas Bro. Oh ya, kalau dia apa ya, pokoknya di bawah 3000 RPM ini pasti berebet bro, mau mati mesinnya, kayak kurang nafas gitu. Oh ya, ngomong-ngomong, aku lagi ada di ini sih, di Sekupang. Saya lagi berdomisili di Batam Mas Bro.
Jadi ya ini vlog pertama saya di Batam ya. Mungkin masih banyak kan motovlogger Batam gitu kan. Ya semoga saja channel ini sukses ya. Oke lah, kita balik arah. Ini bro, di apa? Di Pelabuhan Sekupang. Nah, jadi itulah suaranya. Nah, kan berebet ya. Miring. Wes rame. Oh ya, ngomong-ngomong, saya ini lagi ngevlog sore-sore bro. Ya sempatnya sore ini ya. Hari ini malam minggu tepatnya. Jomblo mas bro. Malam minggu sendiri terus ya kan. Selama saya pakai knalpot ini ya mas bro ya, knalpot ini itu enak gitu loh, bisa nambah power tenaganya, top speednya bisa nambah mas bro. Kumpulan anak plus mas bro. Tapi saya tidak ini ya mas bro, tidak rekomendasiin buat harian mas bro, karena kan dia silindernya pendek ya, pasti ini ya suaranya arogan kali. Kalau yang silindernya panjang itu kan suaranya agak kalem gitu kan. Jadi ya kalau ini buat ini aja, buat senang-senang gitu kan. Saya juga ini bro, motor saya ini nggak buat pakai harian, jadi kan ya buat hobi aja, buat senang-senang, buat weekend gitu kan. Rame mas bro, sore banyak orang pulang kerja ini. Maaf ya, saya ini lagi fokus di jalan mas bro, rame kali jalannya. Setelah belok kiri ya. Maaf ya mas bro, mungkin view angle kameranya itu nggak bagus gitu kan, soalnya
Soalnya saya pakai kamera HP mas bro, buat ngerekam video ini pakai kamera HP ya kan. Belum sempat beli GoPro action cam itu kan. Aduh berisik ini, berisik. Oke, macet banget. Oh iya, ini engine brake-nya knalpot Proliner ini kayak ngebas gitu bro. Jadi kalau udah habis ngegas gitu kan, langsung turun gas gitu, dia kayak ada suara ngebasnya gitu. Dengerin bro. Kalau buat yang suka ini ya, geber-geber, suka yang suara arogan, keras gitu kan, ya knalpot ini cocok mas bro. Secara kan dia silindernya pendek itu kan. Oke mas bro ya, nikmatin saja perjalanannya mas bro. Dengerin suaranya di jalan mas bro. Saya mau fokus di jalan mas bro. Anjay, ada truk panjang kali mas. Banyak kali lah. Gak berani bro di deket-deket kayak gini. Ya alhamdulillah ya, sore ini cerah kan. Biasanya Batam ini hujan terus, hampir tiap hari hujan kemarin mas bro. Jadi ya bagus juga ya, itulah baru sempat ngevlog 2 minggu kemarin sih. Saya pernah sempat review itu kan, knalpot Proliner ini kan pernah saya review, cuman ini aja sih, tes suara itu kan. Nah kali ini kan saya mau tes di jalan raya kan, bertengkar dia mas bro.
bro, suara engine brake kalau pakai knalpot ini kayak nah gitulah, serem pokoknya mas bro. Kalau dia digeber sampai sini mas bro, mantap itu, bikin kuping jebol pasti mas bro. Rame nih pasti. Mau balik arah mas bro, soalnya takut ada ini, takut ada polisi sana mas bro. Ini knalpot berisik banget ya. Kalau yang suka ini ya, kalau yang suka speeding, suka apa, suka race gitu kan, race jalan lurus, itu knalpot ini cocok bro, soalnya tenaganya itu nendang banget. Oh ya, di komenan kemarin itu kan banyak yang nanya ya mas bro ya, bang kalau pakai knalpot ini berebet nggak sih? Ya berebet mas bro, kalau di ini di 3000 rpm ke bawah itu pasti berebet mas bro, jadi kayak mesinnya mau mati gitu. Tapi kalau udah naik di 3000 ke atas itu enak mas bro, nggak berebet. Oke mas bro ya, dengerin aja suaranya mas bro.
Sampai di sini dulu vlog saya Mas Bro. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe Mas Bro. Karena channel saya masih baru ya. Mohon dukungannya biar ada semangat buat berkreativitas Mas Bro. Oke, assalamualaikum Mas Bro.